Kapan titiang tunas sayaga ngiring dadi sapamargian Palungguh Cokor? Hitung per bulan, teman. Wantian mamawas-awas sira. Beli pahanan ikanan sabung. Anaknya kan di rumah, sih. Aksana-aksana gaé ikanan sabung, andalan Palungguh Cokor I Déwa. Wantian ramé ikanan jaga pada makabehan. Pada parek managing lawaning sumi. Daging sayuwakti Ratu. Sampun makuwé. Waduh, nungan priyaga. Sayaga. Wah, tindak, tindak. Men yén mingkéné ri sapamicil, maka tuara angkadiang parang, angkadiang parang. Oh, mangkin titiang marereh pertimba ri sapamedal Palungguh Cokor. Déwa. Yan inagamayang titiang kadiang Palungguh Cokor I Déwa. Biang, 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 Yan biang niki luwih kawisésan Palungguh Cokor. Tan bina sat waluyané Ida Hyang Bhérawi maplemah pinangan Palungguh Cokor. Aduh, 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 kita aduh. Oh, iya, niki tiang ajeng kadiangan Palungguh Cokor Déwa. Wantah kadi asapunika kawiaktian. Menawa tema bener luir satur raja. Yén mingkéné siapa wani lumiat lawan tuara. Daging sayuwakti Ratu. Iya, tiang puniki luwih kawisésan kadiangan Palungguh Cokor Déwa. Sira purun napi malih purun ngeliak pinangan Palungguh Cokor Déwa nénten pacang wénten. Paling té manusia buta pinata, denata cén sétan gaman. Mengene, bergala, bergali, yaksa, yaksa. Sampun nggih punika bergala, bergali, yaksa, jin sétan. Huh, nénten pacang sami punika ngandhap Menawa ke, utek-utek di kandang. Déwata catur loka palané, déwata nawa sangkané, Sang Hyang Sapta Resi. Madaging sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa. Sayuwakti makasami res-res ngaksi wénten anangan Palungguh. Apa sawetyan samangkana? Yén dados titiang uning ngaraki sasuhunan. Napi sané makawinan kadi asapunika? Anana dua tetelu. Uli sampun yan pacang. Sila rami mamiwi. Kabeh, kabeh panutan. Sira Hyang Hyang Betari Dalem Suryang Sudami. Kaya wénten siosané makawinan kadiangan Palungguh Ratu. Nyungsung panuwun gerakan. Aji panglepasan, aji campur taluaran. Anugrahan Dalem Pangiwa lan Panengen manjing maring Kanjeng Ratu. Asing-asing sastra makasami sampun manjing ring sajeroning angga sariran Palungguh Cokor I Déwa. Iya, biasa ngawe sidi manikan anta. Ini nomor ini. Ini nomor ini. Ikut kekawinan Ladres Déwa Ratu. Yan ring sajeroning kasidian nénten wénten sandingan. Mapan dina mautama luwing kaya kanti. Ri Pandamaya. Ajeng Kliwon nemoning sasih Jesta. Amun Pitraya Asuci laksana. Rakyat sampun kadi asapunika. Terus kula saratu titiang wantah sané. Wah, yan samangkana aja mangeto, aja mangeto. Nurut lawan sumpah. Sakiring. Wah, iya. Ini. Inggih, titiang. Sadurung asuci laksana olah kencana. Inggih, titiang. Oh, aja mangeto, aja mangeto. Nénten doh, nénten doh titiang Ratu. Lilo, lilo, rituas. Tumut-tumut anu ilawan sira. Ajunan. Uli sampun yan ana sembah baktin teh luir kaya-kaya mantan. Matur suksma Ratu niki sami wantah sangkan. Tuntun angan Palungguh Cokor Déwa ring déwa niki. Mapan kita nini rarung sisya anel-anel sira tamu. Pamulih, pamulih sembah lawan ganggang. Inggih matur suksma, matur suksma titiang. Ih. Inggih titiang. Yén mangkéné mawa, mawa, wah, antian lila paripurnan ritual. Déwa Ratu, kadé kageturan ané rasané geturan. Mawa, mawa, wah, ledang adnyanan Palungguh Cokor Déwa. Uli sampun yan ana sira nami mimpi, pinaka ratu panguluan kanang tirah. Sané makawinan boya ja wénten sios, wantah kadiangan Palungguh Cokor Déwa, sané ngrajeg iriki puri tirah ya. Uli kanan-kanan canda pada kabéh. Inggih. Kanan bateking wadua sumuyuh bakti canang wadua. Déwa Ratu, sayuwaktianga titiang Ratu. Sami parajanan Palungguh Cokor Déwa, setata sumuyuh ngaturang sembah pangubakti ring linggih Palungguh Ratu. Mangkana juga, ikanan jana pada makabehan, mangala désa, kan curut-curut angin tiakan ikanan jagat, bakti kelawan déwa, anglakonaken ikanan yadnya. Nicen ikanan adat lan Madaging, madaging sakadi tel wacanan Palungguh Cokor Déwa. Mawinan reti sayuwakti kawéntenan jagat iduaning sami. Ngrastiti bakti aning tuk yati manut ring sundang suang-suang. Iya, piatu angawit sukertan ikanan jagat. Nanging ngaran nika mahawinan sukerta sayuwakti kawéntenan jagat Palungguh Cokor Déwa. Sampun sira rami niki, duwé sunu sinunggal. Nanak awak. Bang izin, anu nah ya, nah. Sing Pamekasnyané sané mahawinan ledang ring kayun, boya ja wénten sios, wantah kawéntenan ida Yang wedding ya, ya? Sami. Hah? Wedding ya, ya? Yata sampun sida, ajangkep alaki rabi kelawan kanak, brahmana oyeng lemah. Jadi ini tinggal jadi PH dini, Bu, ada. Tur maning sami mahawinan ledang, kali harap boya wénten sios. Duaning ida nanak sampun kendeng larang grahasta asrama, ngrangkup, merangkup sayuwakti ring makan. Bagus main video. Wira wikanang, opinawan ratu mawarang kelawan. Padahal sayuwakti, menika mahawinan ketungilan mangkin lemah tulis kelawan dirah menika. Inggih. Lagi. Ya. Pan sadinan mangki anu pisaman sira pada mirahat kelawan anak diarah. Kaya sapunika. Ayo lagu ngebit. Lan kali lawan kali lawan sira pada sadinan. Perhatian sampun kaya sapunika. Panjang titiang nangkeng ing sané mangkin ratu. Lurus alus alus kalau cokor Déwa riyen ratu. Sira pun tumi prayangan tek parikanan pun. Wagian. Padahal jarang loh nonton. Lurus, lurus, panjang ratu panjang titiang sing. Wagian. Ampura titiang Ratu Agung Istri. Duaning sampun sayaga titiang nyanggra ring sapenggal Palungguh Cokor I Déwa. Durus mau, mau. Iya, ngomong ke sini, ya. Ngomong. Dia maju, dia cepet dong. Bapaknya yang ada itu, ya. Sing kayak mau maju, bapak, sing bilang apa nih, tadi. Lewat. Déwa Ratu. Déwa Ratu, Palungguh Cokor I Déwa. Ayo, sayuwakti Ratu Agung. Kuatang pisan kadarman iki. Pinaka dasar ritatkala ngamargiang swadarma. Sané pinaka suruh jagat sané ngaran jagat tiga niku kaé napi Ratu Agung? Surya. Oh, iya, wénten siap, mata kadiangan. Seberang. Bypass. Lumayan. Nanak ratna mangali puspa kencanan sira rame. Inggih ratna mangali déwa. Mula déwa sakuwat. Mas jiwa pramanan keragan jiwa biasa punika terusanan darah. Uli sampun yanana sembah kelawaning sira. Pamulih sembah kelawaning yan-yaning sembah. Wayah sembah déwa ring yan-yaning sembah. Kadang sapunika terusanan darah sampun asuwarung darah sembah. Sampun wus lawan sira ranaknya. Ibu, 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 ibu. Makasih, Bu, makasih, Bu. Ibu sampun ketawa. Yan ring putra suputra sadu gunawan maha dipa memadangi kulawarga Wandawa. Déwa Ratu, yan sampun madué apa pratnyan sakuwaluyan nika pinaka. Ulian mémé pradnyan, ulian mémé sidi, ulian mémé mani, mawinan mémé adi duwé suka nanak ya. Nika sami sané paling kasugihan Palungguh Cokor. Mawinan medal Ida Anak sing biasa. Kenal? Ayo, ya. Pradnyan sira ya. Amuji-muji. Ya, Déwa Ratu. Nak mula wikan ipun gelah bibi. Yan kénkén ibu dagang pasti gelah ajur ipun gelah. Wénten sira malih. Nulu mangkana nanak Dyah Ratna Ngalu sami. Nénten kadi asapunika, Ratu Déwata. Wit sujati sreda paralita adnyanan sira rami mémé anugraha lawan kita. Nénten prasida ampun maosan keledang adnyanan Ida Anak Lingsir wénten kadi anak. Bu, ayu sureng-sureng mawé ajar-ajar kelawan sira ranaknya. Iya, Déwa Ratu. Kenaon? Sampun ibu waneh-waneh, nemikian sikian titiang, mija yang ajak segelam karupan. Mémé merasa suargan kelawan neraka méméné né ada di ceningé né. Jelé cening, jelék cening, jelék anaké. Melah cening, melah anaké buka mémé. Sing nyaman matur. Sampun matur punika. Sapaluyané kadiangan Palungguh Ratu sampun nemuang sanaken suarga sekali. Kesangkané anak. Pamukia angawé lila rituasi karawi mémé. Duaning ten purun kadiangan Ida Anak ngawé lila ring sajeroning ati. Bilih-bilih sida pringanita jangkep alaki rabi kelawan brahmana kaum. Sané mawinan mabawa ledang, sampun Ida Anak prasida asadu ajeng masukiang tangan merangkul ngiring rakan Ida. Pira kapinawan Ratu mawarang kelawan sira Sang Prabu. Ya, jati ya, Ratu. Niki sampun prasida macukup, Ratu. Oh, niki Sang Maraga Begawan, Begawan itu. Tunggil lemah tulis kelawan jilat. Sekian kalau makan. Maka Cina tan putung keratuan pirang-pirang. Ratu madaging sekali dan utama. Ini. Mari orang. Panas kan? Mémé nak pedot sengelah cucu. Terima kasih. Ning Ayu. Ibu keberat saja, Kang, ya. Kayak nyang cucu. Pang lantang ja, pang dawa ja yusan mémé né. Pang nawang mémé. Kalau lain mémé tutup. Oh, oke, oke, oke. Udah, masang, udah, udah. Udah. Pulang kelang, pulang kelang, pulang kelang. Sampun langsung mangké ya. Menawi mangké durung. Wis meja biasanya yang pertama kali tidak berusaha. Baik. Né utama lan pada-pada mangrastiti, yén suba tunggil pangrastitiné, né sing kalina kadi sida ada. Déwa Ratu, sangkaning pangrastiti, sané nénten-nénten prasida wénten. Wadah makalangan mangké. Tingkahin suta manutin bapa sama guna muang pindan. Wah, Déwa Ratu. Nah, niki antos senjata. Sampun napi ke sakala. Pasang maraga beranak, pati kena tua, sing pati kual kena tua. Cing, ada né utama kan satuan ini, Cing. Aja salah pengatur, salah penampilan. Nénten kocap. Cening nawang, dina né jani dina apa? Kajeng Kliwon nemuning sasih Desta, dina mautama yukti dina. Ini mautama, mautama. Dina payogan, dina Betari. Ayo. Né jani panemayan mémé bakal ngelarang minakadi Durga Seraya ditu di kayangan. Sawiréh mémé nyiwi panugrahan Dalem, aji canting mas, aji campur kaluaran, aji panglepasan, akéto masih nyiwi panugrahan Sri Betari Ranting. Ayo, ayo, tuan kalian apa lagi? Abdin méméné bakal prayoga. Ngelarang minakadi Durga Seraya ditu sedot. Selawas seketeng méméné jani. Usan cening lenguh, ada gedong suciné genah, pustaka suci méméné. Ring gedong suci? Usan bang anak wani ngelek. Aduh, ring gedong suci kok, rika genah pustaka, sampun wénten sang sira-sira sami. Panugrahan Ida Betari Dalem niku, panugrahan Ida Betari Ranting niku. Rika, rika ring gedong suci. Aku kucing, kucing, dong. Singgih, pakulun pada kaya. Ring kapan kula angemit kunang pustaka. Yén sampun kadi asapunika, Déwa Tangan titiang. Titiang sayaga ngemit pustaka. Lakadan masa tiang ibu nyeraya kelawan kalian. Luwira aja kaliman. Ya. Sebab piranti minakadi batu. Jangkep pun pejati. Elong-elong barang liwat ayam di kandang. Ayo. Saya ada sampun saya ada. Itu kayu lima. Waki.